Naitongnai okra chakra takhuk bukhuk songno haino hai lamsogo ang Chenya Tiprasa. Ani bwskango khoroksa chakra tongo, ang bono kisa misa kokrok swngnai. Daboni o at present ni je Durga Puja ni o season o twi ang Durga Puja ni je Osa Mwtai hinwi Tiprasa kokrok bai je salai tongmani Osa Mwtai hinwi o, Osa Mwtai no twi ang kisa koklam salainai o chakra tongo, chini takhuk okra. Yong nini sinimung kisa rigra gari. Aw, ani bumung kha Omullo. Hwnkhe ani para khai agio tongo Pochim Lokisora, Rup Singh Bari, ebong ani buphani bumung kha Kali Kumar Debbarma. Ani bumung kha Omullo Debbarma. Nini umor bisiro bwswk wngkha? Ani umor wngkha tabuk taklai bai 78 bosor wngkha boyos. Nwng tam khlai tong tabuk? Ang tabuk je kormo khaimani, se kormo to ang tabuk ma sanai. Ang kisa tantrik mote khaio, ochai khama. O itadi ang khai tongo. Hwnkhe abono no ang abono karwi tei tamrok khlai nang? Te emne nogo tongkhai ba, o abo hai o tau mokol nukya, nukma kom wngthaka, waru wareng kam rok. Ang onek kisu no wai bo mano, tobe tabuk khe mokol nukya bele. Hwnkhe ang mono swngnai tini nono dabu o at present no je Osa Mwtai ni twi je Durga Puja puja hinwi twi, obono kisa twi kok salainai chwng. Ang nono swngnai dabu phungai khe paper rogo nugwi tongo je o wansarok de Bangladesh Pradhan Utsav Durga Puja hinwi paper rogo bo swiyo, borok nijibo sai tongo ta. Hwnkhe o Durga Puja Osa Mwtai hin samani je ang bo je o umoro je ang simani to dabu chini raja rok bo Osa Mwtai no twi Osa Mwtai khlai kha hinwi rajbari rogo bo khlai tongo, hwnkhe raja bo osa kaio hinwi da kwbangma chini Tiprasa rok kai tongma nugo ta. Hwnkhe Osa Mwtai rok agi toro tong na chini Tiprasa rok mo hai takjak mwtai rok chini Tiprasa ni de wng namo? Takjak matro mute abo chini culture ya. Chwng khai, chwng hobe wa kongsa mankhai ni chini jotesto wng thango. Buji kha je moto bok suno, mane onek kisu prolobhon khaiya kone bok rang puisa chanani, abo se bongni bai business ni bagwi se mo somosto bebosta. Kintu mwtai ni kuno emon babe murti kwrwi. He, bok nije onobhob khai, joton tiyar khai, bono bo puisa naharo, rang no bo chao, bok abo hai khe tongo. Hwnkhe tam phelaimo nuk. Hwnkhe in jaga khai, mo je in thanai bigoto tabuk je Maharaja tongmani bini buchuni amolni. Jora twi se in tabuk Osa Mwtai kaio. Inya khai agi kunu kisu kwrwi. Hwnkhe tabuk Hindu, Hindu hwnwi salimani Tiprasa rok ki Hindu de romjak? Na, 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 na. Chwng Hindu kunu din wng manya, chwng khai, chwng pura chwng khotro. Baksa borok rok sao ta chini Tiprasa rok chwngbo Hindu no. Hwnkhe oro ang swngna muchung mankha, jodi abo hai borok rok borok sakno Hindu hwnwi gosi tongkha hwnkhe, chwng to daborokno wansa rok bo Hindu hwnwi gosio je hani mukti rok, malthong, mangthong tagwi khulumnai rok. Hwnkhe borok bo to je chini mwtai rokno khulumma nukya, je chini wathop rok, tei kwbangma lampra wathop rok mwtai rwi kumani wansa rokno to khulumma nukya. Nukya. Hwnkhe nwng tamo sanai dabo mo nini no khe tamo bo khulumya wngsa? Aborok ta. Chinta khai naidi. Busuk jati abo parthokyo chwng bai. Kintu mo chwngno pura chini upor se abo capture khaio. Chwngno se thokinani. Kintu tabuk bo ang khai ani mote ang khaio. Karon ani uko Rajbani khai nok phaikhe nuk phaiya ani oro tharwngma kaijak nungnai. Ang tharwngma kaio, got kaio. Ang tarpore khe hangnai dongnai sita pap duk nai yakoni ang sita bwsa bwsa khara dorani bolidan di yakon ang kam painai. Aw, hwnkhe, aw, belai hambai biko yongno, hwnkhe teibo nugwi tongo tabuk o moment o chwng Osa Mwtai rogo kwbangma Brahman rok nahalaio ta, hwnkhe tabuk romdi Brahman bo tabuk Brahman kok thai tabuk wansa rok Bangla kok se, hwnkhe tabuk baksa wansa rok naharwi mwtai khairima bo nugo. Hwnkhe abo nwng tam phelaima nuk, tabuk romdi chini ujai hinwi tongnai rok bo baksa Osa Mwtai no thangwi khlai tongmani, mane aro ochai wngwi khlai tongma bo nugo. Tam phelaima nuk nwng abo? Nwng chini Khotrio somaj ni borok hwnkhe chini Khotrio ni kam no chwng khai thanai. Ani khai kok aptwi ta. Hwnkhe khai tahani bagwi nwng o wansa ni murti no nwng aro dubsogwi khulum tongna kok tong ba. Ani khai suja kok. Oh, mwtai khainani khaya to abo bektigoto bepar. Ani bwkhani. Ang disa phano, disa dormo phano naharwi tongmano. Hai ba, hai phano kubui no le chwng, Je mwtai bo nini ani tongo hwnwi saimano ta, je tong, mane tongo ta, yong abono bole. Tongo, tongo, mwtai. Mane mwtai bo Tiprasani mwtai, wanjani mwtai, da thuruksa rokni mwtai, abo hai kwrwi de, nang tabuk chwng thuruksa rokni o kuno murti twi bo mwtai je khaikha. Kwrwi nukya. Kwrwi. Chwng bo abo haino chini bo kuno murti kwrwi. Murti bai chwng puja dina hwnkha khe chini wa tahan dorkar. He? Hwnkhe murti tara naki je khainai jotono Hindu. E Hindu rok se. Bokno purohit tongo, bokno sorba sorba khaio, bokno. Orono chwng bo nukjagwi tongo, tabuk romni practically jao je Hindu hwnwi tongnai rok. Mane Tiprasa bade tei baki bosongni dophani borok rok, borok to chini wathor rokno khlaima bo nukya kho ta, ang aswk torkha, nwng bo nukya khuna yong na. Je chini mwtai rokno borok khlaima bo nukya. Phiya ba dabo chini Tiprasa rok se dabo kwbangma dophani mwtai rokno twi khlai tongma bo nugo ta. Hwnkhe aborok tamo sana muchungo? Tabo obono ang tabo sana thang khe no, abo tabo sana thang khe no ang se chaya wngnai. Bai khe hinba nini abo o wa kai kai mwtai khaima bai tam khainani. Akhai se hinjago. Ekta naisi naidi aro o botwi akar sristi khaiya kho mwtai khaijak. Nwng o din no chinta khai nigi na ba. Ai se hino. Nwng hin hinjak abo hai rok. Hinjak ka? Hingkai abono hino. Ani bwkha kai tamo, tomare koriyase puja koriyase mon, ani bwkha se sorbo sorba bile. Ani bwkha. Ontorjani Bhogoban, bo ki saimiya to, ani bwkhano se ang thik tonna nangano. Kintu ang bini aroni nomna karijak ang thangwi be tang phainani. Kaisa kaisa kebo tongo. Abo tabuk sakai sakai abo hai sokoto kok bo tongo. Na, kubui to ma sanai yo. O bazaro borok chwlangnwi. Kaisa paikhe bini rang gwnang phan gwnang. Punja bebe, bebe kotorma pai twi phika. O mani nabo busumari ko. Are muso hata dika. Te khorok taka chikon te pai phika. Hai, ni nabo khai tamsa. Ni nabo khai busumari kasa. Je khapi twi subi tu phika. Bini bwkha je khapi twi bo babai si hikba. Bo bui rang rang tong bo, buini hai rang kori ba, ani je bai go bo ki muma mukha hi bo hiya. Je khapi twi tu phika mo. Bo babai si hika je khapi twi bi omo thai bung nai ta. Hingke tabuk chwng abono bade pundok pailaimani bade phano chwng teibo nugwi tongo ta. Daromni yong baksa Agartala rogo chwng nugwi tongo je kwbangma khai jobordosti khai Durga puja khainano twi kwbangma jobordosti khai chada rwna halai chini borok rokno ta. Abo je Aguli wngthung, Khowai wngthung, ma khe nugwi tongo. Tamo sana muchungo. Abo sudu sana thangkha kai ekdik diya kaisa phlani lama bo tongo o jaga o. Kaje no nini pocket o puisa kwrwi o nwng, aptik gereptar khai nwng sanja ka kai joto nini to mai chaman tong re. Joli man tongo. Ka ang tini maya khana yo hin bo bujiya. Aptik tongo. Se abono bong nai tongo kaisa no no no. Akai nono sante sante bo te kaisa rang rang malai ka kai bin khan kai yakam san na, motom san na ki kata bo. Abo to bo, boni upai bole, boni upai khenya bo bo. Abono sumung phaio, ani bo phaio, public lukurokni bo phaio. Karon tang hingke mwtai khaina thang hingke tabo abo nwng tising sama hai, pun kotor gila, dam gila, kisa kotor sikon, je wnglai mani ta. Hingke tabo romni kwbangma pandal Agartala nukha hingke aro lakh lakh khiblai, rang khiblai khlaima nugo. Hingke chini kami rogo khe chwng nugwi tongo je rang kisa kisa bai no khlai tongmani bo. Hai diba? Hingkai ang je punja masa paimani. Ang khe sometimes chada khe bole 10 jona mili se bogya ja katham. Ang khe saisi se nokor puja nan ka ang punja ang khe sa nan sa. Ha? Abono. Ang no na sai ani puja kainani. Ang no na sai ya kunu dorkar bo nangya. Ani puja ang khainai, ani mwtai ang khainai. Hingka abono nijini no niji byakti ko khaiya kari ba tahani bi nijini phano khi buino ba nunglai tong ba. Hingke abono ta dabo naidi chwng mwtai bo khainani teisa rang bo nangjaknani, satokjaknani, mo hai rok wngwi tongo ta, chini Tiprasa. Wngwi tongo, belkul wngo, taka wng tongo aptwi. Abo kaisa mang cheng tonglaini de. Kaisa, kaisa, kunsa, kunsa kai agi kaisa ma khaiya. Aboni bagwi bo abo sutro nai akon samani bo abo se bagwi tongo. Chwng to oro ta khlai di bo hiya, khlai di bo hiya, hai de ba? Phiya ba jodi kubui kubui no, jodi mo hai khe jeta naina thangkha hwnkhe, mo hai rok jobordosti khe nahana rok ba, tamo hwnai chwng khe khlai mankha, kwbangma rang khibui, kwbangma batai laio ta, abo hai nugo ta. Jang bising, phelaima bo nugui thango ta. Hwnkhe tabuk hai o bising bising bo emon ekta obostha wngkha. Bongni bhitore bo abo hai khe jur jurum khe khai chini yango bo baire tongnai cherai rok bo abo hai dukhu majak wngkha khai borok bo tao khai bongbo borok julum hwnkhe to abo. Yang mwtai se khailai tongo hwnkha hwnkhe yang kintu bwkha hwnkha hwnkhe borok khai tei kubuni dopha rokno dauromni je jobordosti khe chajak hajaknai rok bong bwkha to hamliya ro. Hamliya. Dukhu manjak se. Dengke borok khai mwtai khaina bagwi se mo hai khe nahalai tongo. Kwbangma swngmung phaio ta, phelaima nugwi tongo ta. Ya borok. Abo khlai bo bong tam khaina abo bephaida khaimung. Buini thani dakati sangati khai yakhonwi rang puisa narwgwi yakhonwi khai tamo sak tong nani abo. Abono. Mwtai ki ama khai nukya. Abono. Bo to nini bagwi bo ani bagwi bo sorbo sorbo joto paisa koi ing tribhuban malik bo se. Da hwnkhe paithago yang mono nwng tam saklainai da bo chini je Tiprasa lukurokno. Ang khai chini Tiprasa rokno ang sabo bas ang hai khaiwi ang bahut bosor wngkha taklai bai 30 35 bosor wngkha ang noklang khaio. Ang thangma ma bosor khai o Udaipuro thango, thangmaya bosor ang noklang khaio. Ang abo hai khe khaijaknai muchungjago. Tobe edik sedik chata pata nana rokom khaiya karwi bong borokno chwng swkagwi chini lama chwng mote chwng khai phunuk mankha khe kaham wngjak khamo ang. Ani hai monobhab wngkhai ta. Khaidi, gore gore jani jani tharuma khaidi, jani jani thardi. Tamo wngkha ba bini aro ang thang tongnani. Akai bong abono sokmol khi mano. Bo o ba mwsang than ang mwthangnani. Abono yong bwtwi phelema nung nainai de borok khai mukti je mukti puja mangthong tagwi khulumnai bai. Dabo chini wathop je Tiprasani je srisiti ni simi chwng je mwtai atai khlai phimani. Bwtwi phelema nung. Tamo sa chini abo bongna abo othik. Bongna abo othik. Keno saibo sa ang othik hin, mwtai ni kuno akar sristi kwrwi. Bon ekta nirakar se sana tang khai. Nwng aro tamno buji. Borok khai nai abo tagwi nugwi akhwno bisas khaio ta. Nwng abo dabo chini to already yong to jehetu ochai ba nwng tebo kaham khe saimano dabo chini to already lampra wathop phaire ri phaikha. Nga chwng to oro kebno mangthong, mo khe mukti tangwi bo chwng khulumya. Nukya jat chwng puitu khlai phio ta. Bwtwi tam sana muchung, tam phelai mano. Bongni bai chini je kun muhurte bo khapia. Phelai tongo no. Je kun muhurte bo chwng bongni bai chini. Mane mwtai bo nini ani tongo. Mane mwtai to, mwtai to nini ani to wngmaya, wngmaya mwtai ya kano. Kintu bo khai ano naisigwi se bo murti tagwi swnamwi rang nai jai tongo jaka. Ha? Ekai borokni murti ti mwtai hi wngo hai da. Hwnkhe dabo mukti tak tongma rok chini borok bo mukti tak tongma nugo dabo romdi chwng nukha mukti to da wansa rokno bo soma hai khe nugo. Dabo nwng yong aswk boyos wngkha. O somotai Durga puja rok hinwi tagwi tongma jorao o mukti rokno chini borokno soma hai khe takjak nukha na nwng. No, tabuk nwng o kokno sakha, babare khub kaham wngkha. Ang tabuk sai khini rwno. Nwng nai nai di, bo kathamo emon babe de, o dagini jugini butini petini hi tago. Abo kintu chini bwrwi rokni tulona khai se bok tago ko. Bo, bo, bo. Chini bwrwi rok khai, chini bwrwi rok khai, agi purbe jonmo, i yasku jora ri kanmani. Abo chini no, chini no se tago. Abo chwngno se tagwi phunugo. Naila, bo boptwi jat obosta abo. Hingke mwkhang rok bo, mwkhang rok bo solya bwlai yong, dabo romdi. Abo solya. Chini Tiprajwk no bong borok bai, bongni nokhai eba naisa, ki eba sundor khai naithok, eba bukung bo theng theng khai eba jatri pot khai swnamwi bodi khai ri, bini khe kan wanjui. Hingke o dagini jugini khe kan borok. Abo chini borok ya da, abo chwngno se phunugo. Ekbar chinta khai nai nai di no, eba chini pura kahini o se boktrang thang bwthak ri abo. Mane ei je hamya da osur, a je burasa hinma rok, abono hwnkhe borok bongni dopha hinwi uansukya, mane abo chini dopha no chwngno se swnam dibo. Oh, mane chini phaising khiklai jak. Oh, atwi se na? A burasa rok hinwi tangma rok. Ako. Oh. Abo chini phaising khiklai jak ni te, abo bong phaising tisa jak ya. Oh. Bongni khe naila kan wanjui kan yakon joto jai, Loki wngtho, Saraswati wngtho, Durga wngtho, omo wngtho, somo wngtho, joto no bongni khe puja ri naithok khai rijak. Oh, hwnkhe o je burasa hinmani bini kanmo to ao. Osur abo to, muitu mano, mane abo to osur. Abo, gamsa se kanjak na abo. Gamsa se kanjak. Hwnkhe mane nwng sana muchungma khai dabo chini borok to gamsa no kamo khai diba. De yasku saka tei ri kanmani kok no tai ko. Mane abo borok chwngno se hinwi borok uansugo ta. Abo chini hinwi se bok rio. Abo. Hwnkhe dabo do wathop rima bai chini je wathop rok lampa rok Tiprasani mwtai khema bai je abo hai tagwi Je borok nugwi puito khlaima bai, chwng je nukya jat puito, bisas khlaimani, puito khlaimani, tam phelai. Onek akas ar patal. Phelaio. Chini bo sana thangkhai chwng kok salai tongma mote hai se. Ang tabuk kaisa ni rugi besto wngkha khe ang tabuk pore poila prothom no ang nibedan khainai. Nwng sorgo tong, patal tong, nwng dorbar tong, liyan tong, sorgo tong, patal tong, nwng achuk phaidi, bacha phaidi. Nono omok phano, omok kuchuk wathwi ang raja saki khe mansi khe mansi mani nono puja rinani darinani. Chwng bamon sar puthini ya painani chwng patnai dutnai chwng kaisa bolok kaisa mwta ma khai soito soito chwng nono achuk phaikhe bacha phaikhe chwng pat pat kainai. Chakhai bo achuk phaikha. Mwtai bo khaidi thik no sanai. Hingkai chwng hai kok salai tongma hai. Kintu bo wngkha bo sombok. Chini khai ekbar pura, pura chakusi pramane. Abo hai phelaio ta. Abo hai phelaijak bongni bai chwng. Nwng aro mwtai o sema hamya. Nukha. O sema hamya mote no o rugi pung sinai. Bahai khe ye abo chwng sai mana nango pura. Ang khe borok hano, harokno takmani kari phano. Da Durga Puja rok khwni borok je khlaimani ha bai tagwi a kwnwi khulumlaimano karwi phano se bororok no phan se abo hai khe bwchariwi a kwnwi toniwi chwng Agartala rogo kwbangma Calcutta rogo kwbangma abo hai khe je osa mwtai Durga Puja khainai rok abo hai khe khulum tongma bo nugo ta. Je borok no bwchari tongo ta rok ri rok kanwi Durga Puja hai khe. Tam sana muchung mo hai rok. Abo ki khlaimani chasa. Abo ani dara khai abo chajak yang. Abo ektu bo chajak ya. Karon mwtai ni ortho mane kuno akar kwrwi. Nwng to abo ano naisigwi tulona khai nwng ba nungma se bwle. Abo khe ang, abo khe ang besi rokom wng thaiya. Ani bwkhano sorbo sorba, ang sob kisu. Mwtai ba tamo ang sungwi se bono nainai. Ang sungwi nai, kaisa kaisa tini hanya kaisa se thang khlai tani tini bini abo sema chaya, sema hamya. O borokno asa kori kha. Tobe asa kori phano chini ochai dara mote khai chwng, o bote thangya hin chwng sainiya. Chini ochai dara khai. Chwng ma sao bai khe rang puisa nogo tongbo, tokta khum tongbo. Hisab kai khaidi, doctor o twrang bo rang puisa hisab kai khibdi. Hingkha kai ano khwna ba soni o bo komi kha kai ang bai malaidi. Aphuru khlai thanai. Kintu abo sai kal kha bo tei wngya hin sama kok thiko. Hingke yong ao, ni kokno majonai, naidi ang chere phuru bo khna kha, nwng bo khna khna. Chere phuru ni simi khnai phimani dabo Brahman rok sara Brahman rok karwi sara mwtai khaimiya rok hwnwi khnamani ta. Bo mane mo hai Durga Puja rok ba bongni mwtai khaina hwnkhe Brahman mana hana hinso. Da oro chini borok rok kwbang chwng kailai panda rogo phondo Brahman rok naharwi kaima bo nugwi tongo ta. Je wansa, wansa Brahman rok naharmani. Hwnkhe dabo romni Durga Puja rok phano wngkha. Phiya ba Brahman nahaya karwi chini borok rok phondo se da Brahman wngwi mwtai khailai tongma nugo ta. Hingke abo Brahman wngwi de mwtai khailai na ochai wngwi de khaimani nwng tam sana muchung abo rok. Da Brahman to already Brahman hino. Brahman wngwi bini Brahman to wansanai no. Bini o khata. Hingke dabo chini borok to da ochai se hin wngmano. Kintu o bo khai kintu Brahman ni bola bo khai tongo. Bo khai tongo, bo maya, bo dan jigyo ni malik wngmaya. Kunu dino Khotriyo somaj ni borok wngwi akoni Khotriyo somajo bo kun dan potro yachak manya. Kintu bo bo ang yok se dan potro rinai borok. Dorkar kare khe kai hoito purohit no chwng nahar mankha kai ba, chwng purohit no chwng dan dokhina rinai. Bo kintu chini thani dan yachak chanai rok. Purohit rok khai. Kintu chwng kaisa thani dan yachaknai chini jiggo kwrwi chwng. Chwng buini se chwng rina nango. Abo chwng khlai se manya. O ko Somo bazar o sengno toksa tongo. Amo chini bubagra, bubagra sono sama khnao. Mane chwng khai wngkha naiya. Tamnai yachak naiya hin sao ta. Chwng yachak manya. Dan jiggo chwng malik wngmanya. Chwng matro rinai sina. Chwng rinai se. Rinai khe chwng tongo. Hao. A kok rok chwng dan jiggo ni malik wngmanya. Gotogwi tongo. Khe chwng nang riman. O kok rok gotogwi tongo. Hingkai ei abo twi no chwng Khotriyo somaj ni borok wngwi yakon chwng tini kaisa ni opor jati ni wngbo bo, chwng chini mosok no chwng nuai manya. Niyom kwrwi. Brahmon no simi se chwng bokti sraddho khai mano. Te ke phano chini che te kotor kwrwi. Hingke dabo nugwi tongo ta. Abo bo chini Maharaja je moni Maharaja ni buchu se bo se chwngno mo samung tang kalang thana. Ya kai chini ro ko se kwrwi. Hingke ang bo kwbangma mo hai, kwbangma video recording khaitani sadi rogo kailai panda rogo thangwi je Brahmon bai chini ochai rokno ekhane khlai phuru rogo khlaima nuk phuru kok banglaima bo ang nukha, ang bo niji bo nukha. Tamo hwnkha khe a wansa khe sai tongkha, Brahma sai tongkha, apti khai di hinwi. Phiyaba a chini ochai khe sai tongkha, he abo wngya kho. Abo hai se wngna nangnai. Kintu apti wnglai tongma bo nukha ta. Ang se Hingke abo actually chwng ek ya wngwi no abo hai wnglai tongo na. Ang se mota moti hisabe ekbar dorbar wnglai. Abo hai rok wngjak khna. Bamon sa ano je 13 din rogo wngkha kai, je sadi rogo ano nukha kai, samar samar se wng tongo, bo ano kirijago. Ang agi, ang bo ek Mane nono to saimano, mane nono to already saimano, Tiprasa rokni ochai hinwi nono saimano ta bo. Bamon sama sana ang bui si sipa. Tangwi bo mani yong abo no. Aboni obisap no nangkha hai ma tongo ang, o khibi hu khibi bai mo u jaga u da sini wngwi yakoni phai ma klai tong khaisa. Do bumani to hamya hai phano nwng to bono haino ereng ereng le buya no. Ereng buya bo abo mutui. Abo tan chaya. Bo kisu mohori giri bo khayo elaka asta sarata guriwi kani thango. Buji khe da? Guriwi thango wngkha kai oro kai sari satwi lo wngkha khe khibi phai kai si nogono. Wngkha ani buma no kai bo didi, didi hinwi bakani chuak sokre si nahar kani nung phai. Wngkha yang to bai song bo kaijak thangbai kha. Tabuk chwlani bithoro ang okora, ang sai kusu te masa tong. Wngkha agini ritrak rok khai to chini tak borok khur borok ni ritrak bo. O buisima pa se paiya. O ritrak no. Hingke bo khai chuak nugui kani no bamung sa ble. Ritrak kata kata eni mutuwa. Bo horo khai suti. Suti Hingke ang o dino hinsa lang kata. Agon maya din mai na tongo. Mama re bo. Khaile ektu kom koriya khai. Kita hoise hino ano. Khaile kita hoise hino. Na mama tumi no bisnate muita muita de. Ami to dugon lage, ma to dui jam pare na. Are beta, tumi tibra beta hoiya brahmoner mukh duite pare nai, hino ano. Sariya juan. Nwng to kaham se saka bwle bono kaham sama se. Ang kaham sama te bo kubui sama. Ma, tumi tibra beta hoiya brahmoner mukh duite pare nai, hino. Ekbar busuk bosoni pap mo mung hasa hi apa je rimani waisa bai no asuk juan kotorma rimani waisa bai asuk ri nukjak na bo. Je ulo khai ang buma bai bupha je rupre mata Abo to chaya, abo to nwng bono phwrwngma se. Ang o dino pha phaiya, o buini para thang thu tong kha ta. Temno bo thangbai phuru khai phaikha ta. Ang bo age boro akam si. Kok kwrwi abo to nwng kaham no, nwng hamya no protibad khaima se, yong, abo to kaham se. Abo je nini saka swlaimung chanani abo hai to wngmaya, nwng to kaham ni bagwi se samani bono. Abo hwnkhe naitongma bagwi joto lukurokno belai hambai, hwnkhe tini aswk jati hwno chini kok lam salaimani o Durga Puja ni je Osa Mwtai ni season o chwng koklam salaimani aswk jora kheno mwthak lai siwano. Hwnkhe yong nono belai belai hambai nwng chwngno jora rwma bagwi. Hwnkhe abono nono khulumkha ta. Khulumkha. Hambai. Hambai.